kini dia adik bapa liang ke orang lain. Denang nan bansai adik lengakan dedenai ndak mungkin ka dia tompan. Mungkin lah nasib bacan doiko mangkonyo adik digunggung orang babangsa. Adik petaduh dirimbun cinta disiram dibuju dirayu-rayu jo kato manjo bayang adik lah dipayuangi cuy itu bana cintanya kini urang manjago. Tapi adik tak buang, adik basimpun babalik datang. Biar denai anyoi tak buang luko di hati Allah tak tulang. Disiram dibuju dirayu-rayu jo kato manjo bayang adik lah dipayuangi cuy itu bana cintanya kini urang manjago. Tapi adik tak buang, adik basimpun babalik datang.